Tenang ya, tenang. Benangin, benangin, benangin. Buka buka tuh, kaosnya tuh ada, ambil koran, ambil koran. Koran, bungkus sama koran. Baca itu. Emang lu kira si Mamat ini cucian motor lu, pakai siram gitu? Ya males. Nggak mau kerja, nggak mau apa. Ini kan anak lu, sama anak segitu lu pengen sama orang lain. Udah, Anak nggak boleh kepengen itu, Bang. Udah. Lu matiin, matiin. Ini kalau anak datang ini makan nih, makan. Jadi kesel saya omelin. Orang lain ikut-ikutan, nasihatin saya segala macem. Ya. Coba. Jadi sekarang mau narinya kemana? Dia Orangnya mah ada, Mama. Bukan urusan ori, bukan. Jadi si Mamat nggak belain dia? Si Mamat yang saya omelin. Dia males. Oh, si Kerjanya. Mamat? Iya. Si Mamat yang domelin. Itu yang dibawa bilang sama saya. Masa bilangin itu Mamat diomelin. Yang ngomelin Mamat? Saya kesal dia tidur Oh, melulu. berarti. Heeh, dia tidur melulu. Si Mamat domelin sama Bu Eti. Iya kan dia ngomong Iya. begitu. Dia, Ibu Eti lagi, Mamat tidur melulu. Ibu Eti lagi tidur. Mamat, Mamat tidur. Salah tidur. Tidur empat pendek. Nah. Tidur itu dia itu lagi memakan. Lu kayak ngocok. Jadi ngomong bagaimana sih? Si Mamat anak saya. Mama. Iya, males. Kerjanya tidur melulu. Jadi saya kesel, kesel, kesel. Saya omelin. Oh, Mamat, ya enggak Mamat. Tidur. Orang tidur. Orang tua kesel. Tidur. Rentas. Orang tua Saya kesel. omel. Ngomel, soalnya Soalnya kesel, si Mamat males. Mamat makan tales. Kesel. Mamat malas, orang tua jadi sewot, orang lain campur yang ngurusin anaknya, begitu. Mamat malas. Malas. Mamat malas. Ya. Jadi domelin. Domelin Itu. saya. Yang ngomelin. Saya. Beti. Iya. Tuh, Gua tidur mulu, bengkel nggak mau dibuka. Bengkel nggak mau dibuka, Iya. tidur mulu. Iya, dari mana dapat duit? Ya barang buat makan. Tuh. Makan apa? Iya, makan apa nggak ada yang nyariin. Ya orang dia tidur mulu. Iya. Apa yang dimakan? Iya. Lah, apa yang dimakan? Dia kagak. Orang tidur apa yang dimakan? Makanya orang tuanya kayak sewot. Ya dia suruh mencari dong. Jadi apa kesel? Kesel saya. Kesel, Mama. Akhirnya lagi saya ngomel-ngomel, ada orang nih datang nasihatin. Oh, Mamat bangun tidur ngomel. Ya. Anak apa anak ngomelin orang tua? Bukan. Jadi ada yang liwat, berarti lagi ngomel, orang tahu. Jadi orang lain campur tangan. Orang lain udah ngomelin. Bukan, orang lain ngomelin saya, nasihatin saya. Tuh, yang makanya saya datang sini tuh anak buah bapak juga, yang kurang ajar. Kata si Mamat. Kata Bu Eti. Ke saya. Maka si Bu Eti ngomong Ngomongnya apa? pelan-pelan kalau sama Pak RT. Ada yang Bu Eti ngomong apa? Saya nggak enak hati dong, kesel saya jerit-jeritan deh. Coba pikir, suara saya hilang nih kesel si Mamat. Si Mamat. Iya. Ngapa? Sewot sama si Mamat dia. Dia kesel sama Mama, suaranya jadi serak. Ngomel, ngomel. Serak. Iya. Lagi ngomel mulu. Iya. Kebangetan ngomel mulu, suara jadi serak. Makanya dibilangin lagi serak. Anak dia mau gebukin sampai begini. Anak yang nggak tahu diri. Males. Gua nih, gua nih. Bapak juga kan biasanya rajin Pak ya. Pak RT kena bengkel lagi sepi, nggak ada yang nambel, disiram deh. Anak tidur disiram, Pak RT pikirin aja sama anak kagak sayang. Mat. Udah, udah, tenang, tenang, ya, tenang. Benangin, benangin, benangin. Buka, buka tuh, kaosnya tuh ada, ambil koran, ambil koran. Koran, bungkus sama koran. Baca itu. Emang lu kira si Mamat ini cucian motor lu, pakai siram gitu? Ya males. Nggak mau kerja, nggak mau apa. Ini kan anak lu, sama anak segitu lu pengen sama orang lain. Udah, Anak nggak udah. boleh kepengen itu, Bang. Udah. Lu matiin, matiin. Ini kalau anak datang ini makan nih, makan. Pegang. Iya. Udah, Mat. Mat. Dibenang-benangin aja. Sekarang begini. Mak, malah menang-menangin. Bu RT, ini Kesian ya, anak, kesian. antara umpamanya kalau saya kasih tahu. Kesian. Ya anak kita matiin aja mati. Iya, Pak RT. Oh. Ya enggak, kita matiin aja anak mati. Mati. Cuma nanti pan biarpun anak kita juga kalau sampai ngapa-ngapa mah. Nah, Kita yang susah. orang tua. Saya nih datang ke lapor ke sini. Datang. Pak, anak kamu. Anak lo, ya anak. Anu anak Terus aja anak gue itu ayo. Mau nih. Si Mamat dipukulin. Orang mau ngelapor dia nasihat-nasihatin. Orang dia atau udah waktunya kerja. Bibirnya kayak mesin ya. Dia tidur. Tidur. Tidur, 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 dibangunin. Dibangunin nggak bangun, akhirnya disiram. Dia nih yang ikut campur. Ikut nasihatin saya, nyalain saya. Ini saya mau laporin kemari. Oh Saya jadi nggak senang. adanya si Mamat dia menyamperin. Oh nih, hah? Adanya si Mamat lu kan nyamperin. Nyampurin apa? Ini kalau ngomong, maksudnya adanya si Mamat lagi kerja, saya mencampur membantuin dia. Lagi ngomelin dia, ikut campur. Ngomelin saya, nasihatin saya. Lu ikut kerja, Nah iya ngikut kerja. ikut kerja soal jadinya si Mamat. Eh, Kan. Beli baju, apa? Ya saya nasihatkan wajar-wajar aja. Anak kita gebukin ya kali-kali emang anak-anak juga. apa harusnya ikut-ikutan? Terus sekarang ngomelin segala macam. Dia Malu. Dia nggak senang hatinya nih Mali. Siapanya? Iya, Mas. Berarti Nah, itu. lu campur tangan, dia lagi ngajar anaknya. Pikirin aja lah anak digebukin apa begini. Anak pagi-pagi lihat aja tuh udah kayak jantung biru begitu. Coba kalau udah ngapa-ngapain yang susah siapa kan lu juga, gua juga. Yang ada cuma penyesalan aja. Udah sekarang gua pulang aja malu ntar kalau ada Pak Lurah di sini. Soalnya dia malas. Nggak mau kerja, nggak mau apa. Mamat taruh di bagus nih. Emang anak Sian dingin. Ini mah tempat ayam nelor. Lah, semangat. Udah, sekarang gua pulang yang udah ya udah yang besok-besok mah. Barangkali kemarin yang Po Ete emosi karena si Mamat juga emang agak bader. Ya emosi emosi Pak. Ya pikirin aja anak apa Ya, gini aja begini. kali. Enggak. Neneknya yang suka menang-menangin, bukan yang kurang ajar. Boleh jadi, gua mah gua sayang anak satu-satunya. Sayang. Udah yang ngatur pergi kemana tahu lu nggak pikirin. Ya udah. Yang ini lagi lu musuhin. Anak banyak dipinggang, Mak. Banyak dipinggang, nanti lu kalau udah tua lu mau numpang sama siapa coba? Kalau bukan sama anak. Deh, anak segitu kan sayangnya lu. Hei! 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 Jengkel coba. Hei! Sepotong. Iya, lu gua sayang banget sama lu. Lah berantem pindah. Nah, ini kelurahan ini jangan buat berantem. Tapi kalau gua sampai sini mah ini mau ngeribut itu. Lah Jadi gini, sekarang mau ajak pulang aja. Oh, pulang aja, Bu, pulang aja, Mak. Kita ajarin anak dengan Baik. cara baik. Gitu. Jangan sering kali anak mungkin lama mungkin sering dipukulin, akhirnya bukan mungkin semenggan, mungkin nggak semenggan. Saya sih datang kemarin mau lapor bukannya soal si Mamat nih, soal ini. Kalau lagi ngajar anak dia ikut-ikutan, Udah nasihatin segala banyak macam. buktinya, Apa anak. hak lo? Anak kalau sering dipukulin mungkin gede mungkin nggak semenggan. Udah Jadi banyak sepeleng, buktinya. Pak. Ini buktinya apa? Apa? Lah, dia masih kecil aja diomelin dulu akhirnya. Buangnya ke gua mulu. Udah deh, sekarang gua pulang aja. Pulang. Ya Pak, Udah, ya saya minta maaf nih Pak. Saya pulang. Ayo pulang. Eh, lu kemana? Waalaikumsalam. Itu orang apa-apaan tuh? Bengkelnya rame terus. Apaan? Kagak denger ya. Ke kabupaten. Mengapa kabupaten? Di kabupaten, asisten kabupaten. Si Mama sekarang udah senang, udah punya asisten. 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 Si Mamat. Iya. Mamat ajarin ntar cara bongkar sepeda, nambel ban. Oh, nambel ban tuh ya. Namanya lubang satu nih. Kita bolongin jadi tiga. Tiga lubang kita bikin. Cak, cak, cak. Jadi pakai nipu dong. Hah? Pakai nipu dong. Sekarang kalau nggak nipu,